Yopv 468 wuov pin nyei zaang naaiv ga'ndiev. Yopv, Ziouv dau Yopv, Yopv 38 zaang da'yietv yiemc taux 41 zaang 34 yiemc. Ziouv gorngv da'yietv nzunc waac, Yopv aapv dau nyei, dau yie, dau yie maah! 38 zaang da'yietv yiemc. Wuov zanc Ziouv yiem nziaaux-zunc dau Yopv nyei waac. Ninh gorngv, da'nyeic yiemc, Naaiv dongh haaix dauh longc maiv maaih wuonh zaang nyei waac bun yie nyei za'eix hmuangx mingh, muangx mingh, muangx mingh. Da'faam yiemc, Meih oix zuqc liuc leiz ziangx hnangv dauh jun-zeiv mienh. Yie oix naaic meih, meih yaac oix zuqc dau yie. Nzangc-jieqv, ndau-beih caux koiv. Da'feix yiemc, Yie liepc baamh gen nyei gorn-ndoqv wuov zanc meih yiem haaix? Se gorngv meih hiuv mbuox yie maah! Haaix dauh dingc ndau liemh haaix, lomh haaix hlo? Daix meih hiuv nyei saah? Haaix dauh baeng hlaang ndorqc? Ndau nyei gorn-ndoqv liepc yiem haaix nyungc gu'nguaaic? Haaix dauh an baamh gen nyei gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm la'bieiv? Wuov zanc lungh ndorm nyei hleix liemh zeih baaux nzung, zuangx fin-mienh njien-youh nyei heuc. Koiv nyei wuom baetv cuotv hnangv gu'nguaaic cuotv maa, gu'nguaaz cuotv maa nyei ga'sie wuov nor, wuov zanc. Haaix dauh guon gaengh dangv jienv koiv? Se yie longc mbuonx buang jienv koiv yaac longc hmuangx hoz beu jienv ninh. Yie dingc koiv nyei gapv-jaaix, an jienv gaengh caux gaengh sorn. Yaac gorngv, Meih maaih haaix, meih daaih taux naaiv hnangv maiv dungx jiex ndaangc. Meih henv haic nyei wuom-laangc oix zuqc dingh njiec naaiv. Lungh ndorm nziouv, muangx, hmuangx caux yiemh gen. Yopv aah! Yiem meih nyei seix zeiv meih duqv hatc jiex lungh ndorm yaac bun lungh ndorm nziouv hiuv duqv ninh nyei dorngx. Weic bun ninh haih ziux jomc lungh gorn. Yaac zunc orqv mienh cuotv ninh bingx nyei dorngx. Ndau-beih goiv yienc hnangv mborqv jienv yienx nyei Baa^nai^nie, maanc muotc hinc cuotv mengh nyei hnangv lui-houx nor. 15 yiemc. Orqv mienh nyei njang zuqc zorqv nqoi, ziouc dangv jienv maiv bun ninh mbuo zoux doqc nyei sic. 16 yiemc. Meih bieqc jiex taux koiv nyei nyuonh, fai yangh jiex koiv-ndoqv ndo jiex nyei dorngx fai? 17 yiemc. Maaih haaix dauh bun meih hiuv duqv zuqc daic nyei gaengh, yiemh gen hmuangx nyei dorngx nyei gaengh meih buatc jiex nyei fai? 18 yiemc. Meih hiuv duqv ndau-beih ndongc haaix jangv fai? Meih hiuv duqv naaiv deix yietc zungv nor gorngv mbuox yie maah! 19 yiemc. Njang yiem nyei dorngx yangh haaix mingh? Hmuangx yiem nyei dorngx yiem haaix? 20 yiemc. Meih haih dorh ninh mingh taux ninh nyei dorngx, weic bun meih hiuv duqv mingh ninh nyei biauv wuov diuh jauv fai? 21. Meih za'gengh hiuv nyei, weic zuqc zeix baamh gen wuov dauh meih zungv zeix cuotv seix daaih aqv. Meih yiem nyei hnoi-nyieqc gengh camv haic. Gu'nguaaic lungh nyei jauv. 22. Meih bieqc jienv, meih bieqc jiex sorng nyei lamz fai buatc jiex borqc nyei lamz fai? 23. Yie liouh jienv sorng caux borqc weic zeqc naanc nyei ziangh hoc, weic mborqv jaax caux mborqv domh jaax nyei hnoi. 24. Mingh taux njang bun nqoi nyei dorngx yiem haaix? Fai mingh taux dong bung nyei nziaaux bun nzaanx buangv ndau-beih nyei dorngx yiem haaix? 25. Haaix dauh weic domh nziaaux wetv wuom-zuonx, yaac koi jauv bun mba'lingc douz? 26. Haaix dauh bun mbiungc duih njiec maiv maaih mienh yiem nyei ndau, caux maiv maaih mienh yiem nyei deic-bung-huaang? 27. Haaix dauh bun ndau-huaang ndau nqaai duqv wuom gaux weic yungz ndau cuotv miev maeng maengh? 28. Mbiungc maaih die nyei fai? Fai haaix dauh yungz mbiungc suiv ndiepv ndiepv? 29. Haaix dauh zoux sorng nyei maa, lungh zaangc nyei mbiungc-suiv gitv Haaix dauh yungz daaih wuom ngaengc mingh hnangv la'bieiv, koiv nyei wuom-minc yaac gitv benx sorng. Meih haih zorqv siex siec muoz-sieqv hleix ndoh jienv, fai jaiv nqoi faam-cing hleix nyei hlaang fai? Meih haih dorh hieh, dorh hleix-guanh ziux ninh mbuo nyei gueix, fai dorh ba'dauv hleix caux ganh ninh nyei hleix fai? Meih hiuv duqv lungh nyei leiz-latc fai? Meih haih bun naaiv deix leiz-latc gunv lungh ndiev fai? Meih haih heuc mbuonx duih mbiungc njiec yiemx jienv meih fai? Meih haih paaiv mba'ong njiec, mba'lingc, paaiv mba'lingc njiec, mba'lingc ziouc mbuox meih, Yie mbuo yiem naaiv. Haaix dauh bun mienh nyei hnyouv maaih cong-mengh, yaac bun hnyouv maaih wuonh zaang? Haaix dauh maaih cong-mengh saauv mbuonx, fai haaix dauh haih dox cuotv lungh nyei wuom-ongx? Bun nie-mbung gitv benx ndunh, bun nie-mbung gitv benx ndunh, nie-ndunh yaac gitv jienv jaax. Hieh zoih. Sienh mbaapv jienv yiem ninh mbuo nyei kuotv. Fai yiem mueiz nyei dorngx zuov meih haih, mbueiz nyei dorngx zuov meih haih lorz ga'naaiv bun nyanc, fai bun sienh lunx duqv nyanc beuv. Norqc aa laaix maiv maaih ga'naaiv nyanc jiex naaiv jiex wuov. Ninh nyei dorn heuc tov Tin-Hungh tengx. Haaix dauh lorz ga'naaiv bun norqc aa nyanc? Gouv kuv muangx nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov meih mbuo tengx yie mbuo laanh mbuox jiex laanh juangc jienv hoqc oc.